tikulandireni kulikonse kumwe muli. Yafikanso nthawi ya programu ya Twitter yomwe tukhala tikuona magawo 5 akupembedza mu mpingo. Nthawi yomwe tinasiyana tinaonapo gawo la kuimba, ndipo tinafotokoza bwino kuti pamenenso tidzakhala tikukumana tidzakhala kupitirizabe nkhani yomwe ya magawo 5 makamaka pokaona gawo lina lomwe ndi kuva mawu. Kuva mawu mu mpingo ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene akhristu amayenera kuti azichita ngati gawo limodzi limene tiyenera kuchita tikakhala kuti takumana. Mukuva mawu kumeneku mumakhala ulaliki, komanso mukuva mawu kumeneku mumakhala kuphunzitsana pamene zimenezi zimachitika mu mpingo. Komano tikamati kuva mawu ndi chani? Monga tinakale kuti kuva mawu muja mumakhala mu ulaliki umene umakhala ukulalikidwa, komanso mwayi omwe mumakhala kuti tiphunzitsananso pa nthawi yomweyo imene tikuva mawu muja. Ndiye tikamanenanso kuti ulaliki, kuva mawu, zinthu izizi zimatipangitsa kuti tizidziwa zinthu zobisika za Mulungu. Mwachitsanzo, inu amene mulipo mwina munapita ku sukulu zija za sekondari. Ku sukulu za sekondari mama mumakumbukira bwino ndi form 1. Linalipo phunziro lina la history limene limatifotokozera kuti munthu adachokera ku nyanja. Ndipo timatha kuona kuti mene muli zinthu zina ngati za China zinja flopasi ndi zinthu zambirimbiri zimene amatiuza kuti munthu anayenda ma stage kena kufika kokhala munthu. Koma nditakhala ndi nthawi itali ndikuona Bible m'buku la Genesis. Ndinaona kuti m'buku la Genesis limatiphunzitsa kuti Mulungu ndi amene analenga munthu. Izi ndinazimvako powerenga ndekha, komanso ndinazimvako munthu wina akaphunzitsa, komanso ndinazimvako munthu wina ake akulalikira. Kusonyeza kuti gawo limene lili ndi gawonso lina lofunika mu mpingo, makamaka kuti anthu adziwe kuti kodi ayenera kutani makamaka pomupembedza Mulungu. N'chifukwa chake gawo limene life ngati Akhristu tiyenera kuti tilichite ndithu. Komano chinthu china chimene tingadziwe pa gawo limene nzonena kuti kuphunzitsana kumeneku, kulalikana kumeneku, komanso kuva mawu kumeneku kuyenera kuchoke mu Bible limene ndi mawu a Mulungu. Kodi inu polalikirana pophunzitsana zokhudza Mulungu mumazitenga kuti? Kodi mumazitenga mukabuku kena kake? Monga titakhala kudziwa zaka ziwiri zapitazi tinavutika ndi nthenda ya COVID-19. Ndipo anthu amene amalalikira kapena kuphunzitsana pa nkhani imene ya COVID-19 amatenga zimenezi zimakamaka kudzera mu mabuku a zaumoyo. Kodi inu uthenga wanu wa Mulungu mumautenga kuti? Ngati mufuna mukapeza Mulungu, dziwani kuti Mulungu anatipatsa Bible ili kuti makamaka ifeyo ngati tifuna tiphunzitsane, ngati tifuna tilalikirane, ngati tifuna tipange china chonse chokhudza Mulungu, tikhale otsogozedwa ndi Bible limeneli. Komano munthu wina tsopano akhoza mafunsa kuti kodi cholinga cha ulaliki ndi chani? Kodi munadzifunsako funso limeneli kuti cholinga cha ulaliki ndi chani? Monga ndinakuwuzani muja kuti zaka ziwiri zapitazi tinali ndi mavuto limene la COVID-19. Timaona magalimoto omayenda m'mamudzi kapena kulirirana kuti akatiphunzitse za makamaka matenda amenewa. Cholinga chawo chinadzona kuti ife tipewe, komanso tizikhala osamalitsa makamaka pamene takhala kapena kuna kulikonse kumene ifeyo tiyenda, kuti pamapeto pake tisatenge nthenda imeneyi. Kodi nanga cholinga cholalikira mawu a Mulungu ndi chani? Inu munapa mwadzifunsa kuti cholinga cha ulaliki ndi chani? Komano tidziwe kuti pa nkhani imene ya ulaliki kapena kuphunzitsana kudzera mawu a Mulungu imachitika pawiri. Yoyamba timatha kulalikira anthu amene ali kunja kwa mpingo kuti makamaka abwere mu mpingo. N'chifukwa chake Yesu Khristu anatipatsanso udindo umene m'buku la Mateyu chapter 28 chakuti tipite kunja tikalalikira anthu kuti abwere mu mpingo. Ndipo kuphunzitsana wachiwiri kapena kulalikirana wachiwiri kapena kuva mawu wachiwiri kumachitika mu mpingo tsopano mmene tili mu mpingo muja tsopano. Tawachotsa anthu aja abwera achoka kunja ndi abwera mu mpingo muja. Choncho limene ndiye gawo loyambirira mawu kuti timalalikira mawu chifukwa chani. M'buku la Mateyu chapter 28 verse 19 limafotokoza kuti anthu aja akauti abatizidwa akuti tsopano cholinga china cha kumene tizichita ulaliki, cholinga china chimene tizimvera mawu, akuti cholinga chake chonezona kuti anthu aja tiwaphunzitse zinthu zonse zimene Mulungu analamulira. Tate tioneni m'buku limeneli la
Mateyu chapter chake cha 28 ndi verse lake la 19. Mateyu chapter 28 verse ya 19 kufotokoza motere: chifukwa chake mukaniphunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu, ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Maona pamene pa Bible amene afotokozera akuti choyamba tiwalalikire anthu aja, akati akalalikidwa tiwabatize. Ndeni akabatiza abweretse pano mu mpingo muja. Ndakabwera mu mpingo muja cholinga cha kulalika ndi chani? Akuti tiwaphunzitse zinthu zonse zimene Mulungu analamulira. Kodi inu mumatero? Mumaphunzitsa zinthu zonse zimene Mulungu analamulira? Ntsiku la lero anthu sapanga motero mayi, akupanga mosiyana. Sakuphunzitsa zinthu zonse zimene Mulungu anatilamulira. Komanso tikamaona m'buku la 1 Petro chapter 2 verse yake ndiyo ya 2. 1 Petro chapter 2 verse 2 ikuyankhula motere: lilani monga makanda alero mkaka woyenera wopanda chinyengo, kuti mukakule nawo kufikira chipulumutso. Ndiye chinthu china chimene timalalikira mawu a Mulungu mu mpingo pomupembedza Mulungu podza gawo limene lakumva mawu, ndiyoti akhristu akakule mu Mzimu. Palibe njira ina iliyonse imene ikhozopangitsa kuti akhristu akule popanda kuwalalikira, popanda kuwaphunzitsa mawu a Mulungu, popanda kuti akhristu amve mawu a Mulungu. Palibe. Zili ngati mmene alili mwana wang'ono. Mwana wang'ono akakhala abadwa, timadziwa kuti amayenera kuti adziyamwa. Ndipo nthawi zina mwana akamalira koma mwanayo tamuyamwitsani kaye bwanji. Timafuna kuti mwana uja akule. Mwana uja akakhala akula monyentchera. Madokotala amatha kumufunsa mayi kuti kodi mwanayo koma mumamuyamwitsa mkaka mwakathithi. Timamva mawayilesi nthawi zambiri amapanganso mauthenga amene wakuti tidziyamwitsa ana mwakathithi. Chifukwa chani kuti tidziyamwitsa mwakathithi anaja? Kuti ana akule. Nchimodzimodzinso moyo wauzimu kaya. Kodi tiziwapatsa mkaka uniweni umene timaudziwawu? Hayi. Tiwapatsa mawu a Mulungu. Kuti makamaka mawu a Mulungu amene akafa adzikula. Bible analikusa kuti akuti mkaka ndi chakudya kamene amapatsa mwana kuti akule. Ndiponso mkaka umene akukhala wopanda chinyengo. Nchimodzimodzinso anthu amene mwinatawatenga kubwera mu mpingo wa Khristu. Akalowa mu mpingo wa Khristu, tiyenaso tiwapatse mkaka. Tiyenera tiwapatse mawu a Mulungu, tiyenera tiwaphunzitse mawu a Mulungu, tiyenera tiwalalikire mawu a Mulungu. Ayenera kuti amve mawu a Mulungu amene iwo akhoza kukwanitsa kuganiza ndi kupanga chiganizo chabwino. Osati kuwawetsa zinthu zikuluzikulu zidzapangitsa kuti anthu amenewa abalike kapena kuti asamve chimene mukutanthauza. Zili ngati kuti mwana uja wabadwa mmene uja tikumpatsa chinangwa. Kodi anthu amene abatizidwa mmene mu mpingo kuti akule mu Mzimu, kodi inu mmatani mu mpingo mwanu? Kodi mmangowasiya? Dziwani kuti mpingo wa Yesu Khristu ni mpingo wina umene umabatiza anthu ambiri pachaka. Mutani mukhale pa mpingo pano ndikuwerengetsera anthu amene mabatiza ni anthu ambiri zedi. Koma vuto ndi chani? Akankolowa mu mpingo nthawi yomweyo amatulukanso mu mpingo. Chifukwa kuti ife mpingo silumakhani nthawi yowaphunzitsa anthu aja, yowalalikira anthu aja, yoti anthu aja aziva mawu a Mulungu kuti makamaka iwo akatani kodi akakule mu mpingo. Kodi mpingo wanu umathandiza bwanji anthu amenewa amene amafunika mkaka mu mpingo? Lalikirani chimenecho ndi cholinga cha ulaliki. Phunzitsani chimenecho ndi cholinga cha mawu a Mulungu kuti anthu amenewa makamaka akakule. Komanso tikamaonanso ife ngati akhristu tikakhala mu mpingo timathanso kudzudzulidwa ndi mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndi amene amatidzudzula pa zimene ife tikuchita. Mwachitsanzo zikhozotheka kuti pali munthu wina amene sadziwa kuti kudya mwazi kapena kuti liwende ndi tchimo. Ndiye wapeza kuti munthu wina akalalikira ndipo afotokozera kuti mwazi siyenera kuti udyedwe potengera ndi Bible. Monga buku la Machitidwe ndafotokozera. Munthu uja ndiye amakhala kuti wadzudzulidwa. Ndiye chonena kuchita amene akutatani munthu uja amayenera kuti asiye. Tikati kusiya ndiye munthu uja akulapa pamenepo. Akulapa kuti chinthu chimene ndimachitachi ndi chinthu cholakwika. Ndipeza kutanthauza kuti ulaliki kuphunzitsana mawu a Mulungu zimathanso kupangitsa munthu kuti adzudzulidwe. Ndiye munthu uja akakhala kuti wadzudzulidwa amalapa. Tate tioneni buku la Chivumbulutso
Mbuku la chivumbulutso limene chapter 3 verse yake so ndiyo ya 3 akuti nchifukwa chake kumbukira umo unalandira nunavamo nusunge nulape ukapanda kudikira tsono ndidzafika ngati mbala ndipo sudzazindikira nthawi yake ndidzadza pa iwe. Tikamaona pamenepa Baibulo likutifotokozera bwino kwambiri kuti ifeyo tikaona kuti tagwa kapena Baibulo latifotokozera kapena Baibulo latidzudzula akuti cholinga chake nchonena zoti ifeyo tilape Baibulo likatidzudzula. Ndakakhala kuti talapa timayenera kuti tikhale mu mpingo makamaka pa verse ya chapter yomwe cha buku limene la chivumbulutso chapter 10 verse yake ndiyo ya chapter 10 verse imene imatifotokozera bwino kuti tikhale okhulupirika. Chapter 2 verse 10 imati tikhale okhulupirika mpakana moyo wathu wonse. Kusonyeza kuti ifeyo ngati akhristu tikadzudzulidwa tikalapa tikhale okhulupirika moyo wathu wonse. Komano alipo anthu ena amene amanena zoti kodi nkoyenera kuti munthu adzilapa tsiku loyamba la sabata lililonse. Izi zimenenso anthu ena amatha kufunsa. Koma mmene awerengera buku la chivumbulutso latifotokozera kuti akuti Yesu Khristu adzabwera ngati mbala. Komanso Baibulo limafotokoza mabuku ambiri a m'Chipangano Chatsopano kuti Yesu Khristu adzabwera ngati mbala. Kusonyeza kuti ngati munthu wachimwa tsiku la lero ndipo wadziwa kuti wachimwa uyenera kuti ulape pamene wadziwa kuti iweyo wachimwa. Osati kudikira tsiku loyamba la sabata. Chifukwa tsiku loyamba la sabata zimene zikuzochitika ndizi tilekeze kuti wachimwa pa Monday. Yesu Khristu nkubwera pachitatu kodi ukapulumuka? Ndoti sukapulumuka. Komano chimene uchita ndi chani? Pamene wadziwa kuti iweyo walapa, pamene wadzudzulidwa ndi mawu a Mulungu, iweyo uyenera kuti tsopano ulape. Chifukwa wakhala kuti sunalape kudikira tsiku loyamba la sabata, Yesu Khristu adzabwera ngati mbala. Ndipo pamapeto pake zidzakhala zinthu zovuta kuti iweyo upulumuke. Koma pamene Baibulo lakudzudzula uyenera kuti ulape. Komanso anthu ena amatogeza kuti kodi gawo la ulaliki ndi gawo la kulapa kodi ndi limodzi? Takuganizirani inu kuti munthu ukhale ndi maganizo oti ulape chimambobwera kayacho choyambira ndi chani? Chimamba yobwera ndiyo ulaliki. Ukabwera ulaliki zotsatira za ulaliki ukadzudzulidwa mpamene tsopano yomara umalapa kaya. Kusonyeza kuti kulapa kapena ulaliki ndi kulapa ndi chinthu chimodzi, ndi gawo limodzi. Si magawo osiyana awawayi. Chifukwa ngati kulapako kulipa palibe ndikudzani kuti munthu sadadzudzulidwe. Koma ngati munthu wadzudzulidwa n'chifukwa chake munthu uja amabwera ndi kuyimirira kutsogolo kukalapa machimo ake. Kwa monga nanena muja ngati mawu a Mulungu akudzudzula pa nthawi ina iliyonse, dziwa kuti ni nthawi yomweyo imene weyo ukhozolapa kuti Mulungu akukhululukire machimo ako. Koma gawo la kulapa ndi ulaliki ndi gawo limodzi, si gawo padera. Komanso nthawi imeneyi takugenza zifukwa zimene tasuwana amene pazi zimene zatifotokozera makamaka kuti ulaliki cholinga chake ndi kuti anthu alowe mu mpingo, anthu akule mu mzimu, komanso anthu adzudzulidwe kenako alape. Kodi apa nisoni nthawi soni kuzobweretsa kalata? Taganizani inuyo. Kodi cholinga cha ulaliki nkuti kalata ibwere kuti ndachokera gomera kuti lakuti? Dzoni kuti zolinga za ulaliki ndi zimene ndafotokoza apazi. Koma nkhani ya kalata taganizani inuyo ngati munthu kuti kodi ndiwoyenera kuti munthu abwetse kalata pa nthawi imene anthu afuna abatizidwe, pa nthawi imene anthu afuna alape, kodi koyenera kuti munthu abwetse kalata? Dziganizeni bwino zimenezi, chifukwa pamapeto pake zimapangisa kuti mungotaya nthawi momwe mudakayang'anira anthu amene akufuna kulapa nimene cholinga chimene Baibulo lafotokozera ndikumayang'ana zinthu zina zimene Baibulo sinafotokozera. Komanso gawo limene la ulaliki, gawo limene likukumana ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo mavuto amenewa akupangisa kuti ulaliki kapena kumva mawu kapena kuti kuphunzira mawu a Mulungu kusapitirire patali ayi. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti anthu amene akuphunzitsa mawu a Mulungu ambiri ngosaphunzira bwino. Tikamanirazo kuti ngosaphunzira bwino sizotanthauza kuti atapita ku secondary kapena ali ma degree ayi, koma tikutanthauza kuti kuphunzira bwino mawu a Mulunguwa. Mwina anthu ena akuzomanirazo kuti ine ndaphunzira bwino ndili ndi degree ya za science.
nkumakezo ndikhoza kuphunzitsa bwino mawu a Mulungu. Hayi kamsatero. Kusaphunzitsa bwino kwa mawu a Mulungu kupangitsanso kuti mawu a Mulungu asalalikidwe bwino. Mwachitsanzo, munthu amene amapanga za umakaniko amakhala kuti adaphunzitsa bwino nkhani ya umakaniko. Munthu amene amakhala dokotala amakhala kuti munthu adaphunzitsanso bwino nkhani ya udokotala. Tangoganizani inu kuti tsiku lina mwapita ku chipatala kumene chili pafupi ndi inu chija. Nkukakumana ndi munthu wina amene amayitana maminibus musika, nkunena kuti kodi mwadwala, tabwera ndikubayeni jakeseni. Kodi inu mungalole? Simungalole chifukwa chani? Simungalole chifukwa chonazana kuti munthu uja mudziwa zoti za chipatala sazidziwa bwino ayi. Nchimodzimodzinso mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ayenanso kuphunzitsidwa ndi anthu amene akuwadziwa bwino mawu a Mulungu. Koma ngati anthu sawadziwa bwino mawu a Mulungu, amapotoloza mawu a Mulungu. Navapo ine kuti kumpingo wina kudali munthu wina amene ankaphunzitsa za sunagoge, ndipo adaphunzitsa kuti sunagoge amatanthauza kuti sudavale. Munthu usuri chani cholinga chake kuti akuphunzitsa zoterezo ayi, koma chifukwa choti samadziwa kuti sunagoge amatanthauza kuti chani. Khalani ndi aphunzitsi amene amadziwa bwino kuphunzitsa mawu a Mulungu, chifukwa pamapeto pake zidzakhala zinthu zovuta. Tate tiwerenge m'buku la 2 Petro chapter 3 verse yake ndiyo ya 15. 2 Petro chapter 3 verse 15 kwamba motere. Tate tuambeni verse 16 ipo. Monga so makalata ake onse pokamba momwemo za izi mmenemo muli zina zovuta kuzizindikira, zimene anthu osaphunzira ndi osakhazikika apotoloza, monganso alero nawo malemba ena ndi kudziwononga nawo eni. Akuti anthu amene saphunzira mawu a Mulungu akuti amapotoloza mawu a Mulungu. Pali zinthu zina zimene zimakhala zovuta zimene inu simungathe kuphunzitsa. Mwachitsanzo, alipo anthu ena amene amaphunzitsa bwino nkhani ya banja, alipo anthu ena amene amaphunzitsa bwino nkhani ya ubatizo, komanso zosiyanasiyana. Koma Ulaliki mmene akambira Baibulo ndimene zoti azikhala wokonzekera kuphunzitsa china chilichonse chimene mawu a Mulungu amanena. Kodi munaphunzitsa za banja zokha, zophunzitsa banja, kapena munaphunzitsa za ubatizo zokha? Khalani mtima kuti muphunzitse zinthu zonse zimene Mulungu anatilamulira, kuti pamene mukaphunzitsa muphunzitseni zokhazo zimene Mulungu ananena. Mmene lafotokoza buku limene la 2 Petro lalionetsa bwino kuti anthu amene saphunzira mawu a Mulungu amapotoloza chiphunzitso cha mawu a Mulungu. Inunso ni nthawi yabwino imene mwene kuti muphunzire mawu a Mulungu ngati mufuna mudzilalikira anthu ena mawu a Mulunguwo, chifukwa ngati simuphunzira ndoli nkhani yake idzakuvutani pamapeto pake. Komanso m'buku la Yakobo chapter 3 verse yake ya 1 imatifotokozanso kuti tisakhale aphunzitsi ambiri. Chifukwa tikakhala aphunzitsi ambiri ena amakhala osaphunzira, ena amangofuna kuti ndilalikira basi china chilichonse ipayi. Akuti tisakhale aphunzitsi ambiri ifeyo kuti tidzandira chiweruzo chachikulu. Kodi inu ndinu mphunzitsi amene mumaphunzira bwino, amene mumaphunzitsa nkhosa za Mulungu, kapena ndinu mphunzitsi amene mmangoona kuti munthu ina lesa akuzolalikira? Inu muli ngati kuja kuti munthu wadwala, munthu abwera amene amayitana amene basi mwakumana naye, nkutenso kuti ameneyi timbayi basi, amene abayidwe basi. M'buku la Machitidwe chapter 18 verse 25-26 inafotokozanso bwino kuti anthu amene saphunzira mawu a Mulungu amenewo amapotoloza chiphunzitso cha Mulungu. Kodi ndi mmodzi amene mumapotoloza chiphunzitso cha Mulungu chifukwa simumaphunzira bwino mawu a Mulungu? Kodi makalaka kukhala munthu amene mukhoza maphunzitsa mawu a Mulungu? Phunzirani. Timaona chitsanzo chabwino chimene Yesu Khristu anapanga kuwaphunzira ake aja. Ali zaka ziwiri anali ndi Yesu Khristu. Kuwaphunzitsa anthu aja kuti kodi mawu a Mulungu akhoza kuwalikira bwanji. Pamene anthu ena amakhala mwezi mwamuvako za ubatizo pamene mukaphunzitsa pamapeto pake simuphunzitsa zimene zonse Yesu Khristu anatilamulira. Komanso tikamona Paulo m'Machitidwe chapter 19 verse yake ya 9 mpaka na 10 timamva kuti akuti nthawi iyi mkuluyu adali pa sukulu ina kumaphunzitsa mawu a Mulungu. Kusonyeza kuti munthu amene afuna alalikire mawu a Mulungu ayenera kuti ndithu aphunzire mawu a Mulungu. N'chifukwa chakenso ku Lilongwe School of Biblical Studies kumakhalanso alalikire amene amabwera kuti adzaphunzire za mawu a Mulungu kuti apite kunjako, kuti sakapita kunjako azikathanso kuphunzitsa anthu ena. Alalikire ngati amene alophunzira bwino mawu a Mulungu akabweranso m'magulu manu kuti adzaphunzitsa mawu a Mulungu alandireni, chifukwa akuphunzitsani zokhazo zimene zili zoona za mawu a Mulungu.
Komanso anthu ena akhoza makamba kuti ife tilibe nthawi yoti mwina tikhoza kupita ku sukulu wakhala pa desk kumaphunzira mawu a Mulungu. Kuphunzira mawu a Mulungu sizolengera kuti ukhoza kukhala pa desk kukhapokha. Komanso ngati muli pena paipa pamene pakuperewera mukhoza kulimbiraso kuno ku School of Biblical Studies kuti tibweretsa kuthandizeni kuti kodi mawu a Mulungu akamba zoti chani. Makamaka potengera kuti mpingo ukapitirebe kuphunzitsa ziphunzitso zolondola. Komanso ngakhale masukulu onse amene ali mpingo wa Yesu Khristu amene amaphunzitsa zolungama kapena kuti mawu a Mulungu molondola, pitani ndithu mukaphunzire mawu a Mulungu kuti makamaka pamapeto pake mukaphunzitse zinthu zokhazokhazo zimene zili zolama pamaso pa Mulungu kapena kuti zili zoona. Pa Machitidwe chapter 20 Machitidwe chapter 20 verse yake ya 27. Pa verse 27 akamba motere: pakuti sinakubisireni pakulalikirani uphungu wonse kwa Mulungu. Akuti Paulo akaphunzitsa uphungu wonse wa Mulungu. Paulo sankaphunzitsa kudziwa bwino za banja zokha basi ayi, kapena kudziwa bwino za mphonero wa Ambuye zokha ayi, kapena kudziwa bwino pambali ina yake ayi. Akuti amaphunzitsa uphungu wonse wa Mulungu. Za Mzimu Woyera aphunzitsa, za banja aphunzitsa, za chakudya aphunzitsa. Awa ndi amene ali alaliki amene amayenera kuti adziphunzitsa mpingo. Kuti ngati pabwera vuto la chakuti athandiza, kwabweranso vuto la chakuti athandiza. Koma alaliki amasiku ano pangobwera nkhani yoti kodi zodabwitsa kuti zidakhala bwanji, sabata ameneyo sapita chalichali. Khala ndi alaliki amene akhoza kuphunzitsa uphungu wonse wa Mulungu. Chinthu chinanso chimene nkhani ya ulaliki ukukumana nacho kwambiri ni nkhani ya kuthandizidwa kwa alaliki. Alaliki ambiri amene tili nawo sathandizidwayi. Mwachitsanzo tikamaona m'buku la Chipangano chakale timamva kuti panali gulu lina limene linkagwira ntchito mu nyumba ya Mulungu, ana Alevi amenewa. Ndipo ana Alevi amenewa samalima, samagwira ntchito iliyonse. Iwowo chachikulu chimene amachita ndi kugwira ntchito mu nyumba ya Mulungu. Kodi zimene zimachita chifukwa chani? Mulungu ankadziwa kuti ngati anthu awawa ankakhale pokhapokha apa basi osapita uko adzaphunzitsa zenizenizo zoona za mawu a Mulungu, chifukwa adzakhala ndi nthawi yokonzekera zinthu kuti akaphunzitse. N'chimodzimodzinso mu mpingo wa Yesu Khristu amene ali alaliki tidziwathandiza. Chifukwa chani? Tikawathandiza anthu awa akhala ongokhala kukamba zokhazokha za mawu a Mulungu, ndipo akakhala kuti akuphunzitsa bwino zolama za mawu a Mulungu, fokasi yawo ili pa mawu a Mulungu basi osati zina ndi zina. Dziwani kuti anthu awa adzakula bwino mu mawu a Mulungu ndipo adzakuphunzitsa zokhazokhazo zimene zili zoona za mawu a Mulungu. Chifukwa chimene chimavuta ndichi, munthu amene ali mulaliki zimathothera kuti ukamwirana nthawi yoti apange akonzekere phunziro imakhala yochepa kwambiri. Ndi nthawi yokonzekera phunziro chilekha yochepa, pamapeto pake zimene zimachitika ndi chani? Amaphunzitsa zinthu zimene sizili zoona chifukwa anali ndi nthawi yochepa yokonzekera. Dziwani kuti kukonzekera mawu a Mulungu kumatengeranso nthawi yayitali kuti ukonzekere bwino. Sizikuti wadzuka lero basi mwenezo ndikalalikira kuti ayi, umayenera ukonzekere bwino. Ukakonzekera bwino umakaphunzitsanso zinthu zimene zili zolondola. Tikamawerenga buku la 1 Korinto chapter 9, 1 Korinto chapter 9 verse yake ndiyo ya 14. Verse 14 akukamba motere: chomwechonso Ambuye analamulira kuti iwo amene alalikira uthenga wabwino akhale ndi moyo ndi uthenga wabwino. Amene amalalikira uthenga wabwino akhale ndi moyo ndi uthenga wabwino. Afuna kutanthauza kuti yani? Afuna kutanthauza kuti mpingo ndi umene woyenera kuti uzimthandiza munthu uja kaya kuti azilalikira bwino mawu a Mulungu. Tione mu mpingo umene timapembedza muja, muli ena ndi madokotala, muli ena ndi mwina amagwira ntchito zosiyanasiyana. Kwina kwake kuli matenda, kwina kwake kuli Mkhristu wofoka, ena amati aya koma ndi nthawi ndione kuti nesigwira ndithamangira ku business. Koma lino mpingo utakhala ndi munthu amene mukumulipira zinthu zonsezi akuzomapanga, kukaona dwala, kulimbikitsa wofoka, komanso kulalikira mawu a Mulungu, zolama zokhazokha za mawu a Mulungu. Kodi inu wamananga mpingo wanu umapanga zorani? Kodi umangokhulupirira kuti munthu ina aliyense akuzolalikira mawu a Mulungu?
ngati mpingo mmene umakhulupirira kuti munthu unayesa akuzolalikira munthu mawu a Mulungu, dzoni kuti uli ngati munthu amene wadwala akukhulupirira munthu amene amatene amambiri basi kuti ambaye jekeseni. Zomwe ndi zoopsa zomwe inunso mumadziwa kuti zimene sizingatheke, koma mukufuna zizitheka ku mawu a Mulungu. Tiye tichilimike anthu amene akulalika mawu a Mulungu adye kuchokera mu mawu a Mulungu, makamaka Korani, makamaka ifeyo kuwathandiza anthu amenewa. Komanso buku limene la Akorinto limafotokoza bwino kuti likutanthauza kuti anthu awawa adzikhala bize ndi mawu a Mulungu wa basi. Osati kupita wawo anatipaganga mauti alalika azinatere pamapeto pake zinthu zimavuta. Tithokoze kwa alika amene adaphunzira bwino mawu a Mulungu koma adakulalika mawu a Mulunguwo posatengerabe kuti ampingo wathandiza kasuku wathandiza. Koma ifeanga mpingo ndi udindo wathu oti tithandize anthu amene amalalikira mawu a Mulungu. Chifukwa ngati sitithandiza anthu amene amalalikira mawu a Mulungu, mawu a Mulungu mpingo wa Yesu Khristu upitabe pasi chifukwa siliziphunzira zinthu zenizeni zimene zili zolamitsa. Zili ngati kuti ku sukulu kumene mumapititsa mwana wanu uja, mumapititsa ku sukulu imene mumakhulupirira kuti ulibe aziphunzitsi amene amadziwa bwino ntchito yawo. Chimodzimodzinso nkhani ya mawu a Mulungu. Choncho izi ndi zinthu zinanso zimene timafuna tioneko makamaka pa gawo limeneli la ulaliki. Taphunzirapo zinthu zambiri zimene zikozotithandiza ngati Khristu ndi kuti tikathenso kuwupiritsa mpingo wa Khristu patsogolo. Dzakhale pomwe pa Sabata masiku amene akubwerawa amene tidzakhale tiwupitiriza magawo ena akupembedza. Nthawi imene tidzakhalenso tikukumana tidzakhalenso tikukambirana za gawo limeneli la mgonero wa Ambuye. Kodi mgonero wa Ambuye mumaupanga motani? Kodi mgonero wa Ambuye ndi chani? Dzakhale pomwe pa Sabata mawa amene tidzakhale tiwupitiriza ndi program imeneyi. Mulungu akudalitseni nonse chifukwa cha kumvetsera kwanu. Amen.